Allah taala Rohingyar uzu suk tuli saiye. Assalamu alaikum warahmatullah. Giya, maicóp, kená gorí bái, Moloi Cúaib sábore de asé, añár boyes de asé, tuli diyé to hozana. Ehón, ehón, ó, añár hozon loi ere kol goijjí ni, Busidong giya, Noguang táke diri, ó Abu Taror góror mazé táke diri tará. Toi Borma thaim 4tar mazé bóle, Lanagri dua félai ni, bor iskulor mazé, Ataka Cíyongor mazé. 400or uore gále bóle, 200or uore mara giyé, ehón, ehón, sáñte sáñte 200or uore mara giyé. Te tará híntu de asé hoói de hádde hon kol mari hoódde. Mani ekkená aró gurufe gurufe tuáñra de asé e hotágan zanai do, duniyaré de asé tuáñra ekka share goró, joldittú joldi ekka duniyai zani zogói, yián honni. Te hás gorí de asé ekkená gorí añár boyes de asé Moloi Cúaib sábor, mani pasenal ID mazé di de asé na, íbar ekkená gorí yián tuli dito hosé na. Toi añár hozon uggúa asé dé, íbaye mani hoiyé hoiyé na yá. Busidong, tará de asé Abu Taror górot táke nuwa, ar Noguangire taré górot. Te tarár mazé Bangla net ó góror mazé, kuafungor mazé sim diyé to, mani raite dine net faba. Te Borma thaim 4tar mazé óiye de bóle hádasa gana, yián ekkená gorí bái, ekkená Moloi Cúaibor ekkená gorí, gurufot diyóre ekkená gorí dua goittó hosé na, mani beggúnolla ekkená Arkanor maincólla dua goittó honni, yián ekkená gorí bái zanai do na tuñí. Assalamu alaikum warahmatullah. Ken asó gurufor báiyain, bekkún bála asó né? Alhamdulillah, bála así. Aijjar óilde news, añárar Busidongor ekkán sailé bicí kúcir hóbor. Ziyán niki Ruama farar, Ruama farar loi Bazai, Seram farar fosíntu, ziyán Mogor kiyang accíl. Kiyang yían aijja furat di félaiyé. Ehón ecáror totá. Aijja ehón ecáror baade eriya. Toh furat di félai diyan ehón hóbor faiyí. Toh onorar hóbor gurufór mazé zanai diya. Mogor Ruama farar kiyang ziyán accíl. Ruama farar loi Bazai, Seram farar fosíntu. Yían furat di félaiyé. Kiyé kiyé kiyang uán buli buzíbo wa, Imiddina farar fosíntu añárar Athakar fosíntu asé dé kiyang yían noó. Ruama farar bútoror gán. Ruama farar loi Bazai, Seram farar fosíntu kiyang asé dé yían aijja ehón ecárottór mazé furat di félaiyé dé. Furat di félaiyóre baade éçiya hodún manúic asé dé bicí mani dhorot asé, yaró agottún aró dhorot fori giyói. Kiyang furat diyé honó añára saidé hottú honó musolmanolla honó dhábba óibo ní. Hén hoi dhorar manúic aijjó honikka no za, zar fara zar górot te asé. Manúiccún háli añárar musolmannún ki asé, bicí dhorot asé. Ítara bicí báfer, ki ó ki no yían aijjó hoi no farer. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí beggúnoré añár torfóttu juma mubarek. Añí juma foriyóre bairé giyí, ehón bairanor fore abaró añár báiyor loi ehón hotá hoiyí. Toi uár mazé zibá bou uggúa maijjíl buli hoór, zibá Abul Ahmod mamur fua uggúa entekal óiye hoór, ar kessú fuain duk faiyóre dheñça óiye hoór. Íba baade ekkená gorí nizor mikká accíl bóle, ehón juma fori niyalonor baade ehón báiyor loi ere añár báiyor loi abar hotá hoiyí dé, añárar mottó fúnir dé, ehón Tóngucíya ete dé bihar mazé Mog bagi amottó hámela gorá cúru goijjé, becá becá ehóno abar marer hoódde fúnira. Toi dua goró, onorá hondilla faiyó hóbor, gurufór mazé zanaiba buli acá gorír. Beggúne dua goró, hás gorí dilor sáte. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nani hóbor báiyain? Sogor unnoti feçot bannoti zuddú ahot goró de báiyain, keén asó, gom asó né? Allah amor ókkol raikké. Yián to kilip tilip sibi no dórom. Zennún Busidongor ikkattú, Aliyongor ikkattú, zedún manúic añárar Ulafor farat giyé ehón. Buijjó niya? Aijja 4-5 din fula, 4-5 din ói zar goi de. Za accíl ta, éçe ki bokkún tuañ gonné. Beci icca gorib. Buijjó né? Fottí góre góre, góre góre diyé. Ehón añár góror mazé giya foóila 53 zon accíl, iya bóle aijja bóle aró sair zon diyé. Toi 50 hozon óiye, 57 zon óiye. Buijjó né? Añáttu honó dhoilla gorí, dhoóñr lamba gorí bóle añár góror hotá hoóiddiya. Maincór hotá no, lamba gorí bóle sula kúijje. Toi báto beça ainde fadder, sáloi no beça ainde fadder. Zaá zuri baijjé eriya, kela gas zuri barok, ak zuri barok, ziín zuri baijjé eriya. Toi ín loi honó dhoilla gorí hár, ehón dar gole beci muckil ói giyé. Buijjó né? Añárar eçe de honó ges sula nai, Dargúa loiyéne bicí muckil ói giyói. Yar baade yó ehón kessú kessú maincé gorib gonda hodún nái, ítararé dui eggúa dui eggúa no de barat gorí. Ítara kessú maincé baár mikká ítararé zaga saibálla eén hoór. Hoór de kiyólla ítarattú nái diyé. Ítarattú nái diyé ehón. Índila hodún manúic bóle, eçé Mog bagi asé de no nuwa. Yián attí za hóbor ehón, eçé micá hotá no. Hotá buijjó né? Añí fusár goijjí de. Aijja asóror baade yá Mog bagiré eçé bóle giyé. Ítara hoódde añára hoikká zaitam. Añárar górot añára zaigói. Hoódde tuáñra hon farar? Hoódde añára Aliyongor. Aliyongor óile hoódde zai no faribí. Ze tará logiyé, tin sair gór ítararé hoódde bóle hondila, 4-5 din aní rakó goi. Tar baade ítararé hoódde one hoódde hál gorá zaibóu. Buijjón né? One hoódde hál gorá zaibóu, en hoi, óde óde duñra diyé. Uitará tin sair gór accíl de un, nizor górot zaibólla buli hoibálla accíl de. Hoódde ehón zai no faribí. Tar baade hoódde tuáñra hoódde az 3-4 din aník rakó goi, 4-5 din aník, baade hoódde hál óibou. Aijja ekká loi zaiyum, ekká loi zaiyum, en no hoó. Toi índila dukkór hálotot ó báiyain. Buijjó né? Añára Ruáingar índila dukkór hálotot. Toi ehón ki goijjóm? Bekkúne dua goró, dua gorí baade fucá gorí yó tarálla kessú modot sodot gorá foribóu. Añára índila kuna sibi sibi ini gal maille bála no óibou. Buzí faijjó né? Añáráttu kessú modot sodot tarálla gorá foribóu. Zettót zeçé gór bari sári ini ar oinno farat giyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Guru bái, bongó, masala acá gorí, alhamdulillah, añára aram así. Te ehón ebbe ehón kol haçi di diya. Zobbor farattú manúic beggún ikká kene dil budul ói giyói, beggún dai giyói. Hon hoikká dar goi fatta sára ói giyói. Te añára fara hol injarar fua giya asé duwa, solokka. Solokka maijjáttu bóle fua duwa mori giyói goi. Laine fori na. Baade tará góror mazé eggúa manúic gom nái hoóra. Beggún manúic giyói giyói duk félaiye. Te añár bái dhoóñr gólor hotá hoiyé de ehón maijjá loi. Te beggúne ekkán dua hári goró. Zentú fare entú hóbor loi báno só. Te kol golai no faillé yó, mane beggúne dua goró, kol golai no faribá, mane beggúne kikká zaibálla buli na, no loiyé bóle. Te maijjá duñri aiyé na, laine giya mazé aiyé na, hóbor hoiyé de añáre ehón na. Te beggúne dua gorí bóli acá gorí. Umair. Walaikum salam. Umair nái? Ó, halo, añáre ekká hotá hoito óibo bóli, añáre ekkené hára dakai do. Ji? Ji. Ji. Toi Ataka Ciyongot hoilá de hóbor en sóiyi no né? No, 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 Ataka Ciyongot mazé duwa foijjé hoilé duwa. Ín sóiyi no né? Halo? Ji, ji, ji. No, no, giya hoito sar duwa, 4tar mazé, bor iskulor mazé duwa foijjé hoóde, bor iskulot. Halo? Ataka Ciyongor mazé duwa foijjé hoóde. Bor iskulor mazé, bor iskulot duwa foijjé hoóde na, manúic moijjé hoilé de 200 lothiya sóiyi no né? Ó, ji, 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 foillé hoiyé de, fusárle duwa, nái, age gura gorí diyé ni? Ji. Ó, ji, ji, ji. Ya. Ji. Ói, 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 fottí gurufe gurufe, onorálla dua goríbolla share gorí diyóm ni? Toi, ó Allah. Ói, ói, bái, ói, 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 ói. Ói, ji, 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 assalamu alaikum. Ji, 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 assalamu alaikum.